Бэлэм буол хаһыат мин олохпор олох сырдык бэлиэ сурун хаһыат быһыытынан хаалбыта. Ааҕар суоттуур буолуохтарына бэлэм хаһыаты кытары наар доҕордоһон кэлбитим. Мин манна оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын, пионерскай актив буола сылдьабын уонна баһаатайдыыр кэмир миэхэ бу бэлэм буол хаһыат олохпор олус остуол хаһыата буолбута диэхпин баҕарабын. Ону таһынан кылаас салайааччылара эмиэ олус туһаланаллар этэ. Бу кини коллектива наһаа эйэҕэс, наһаа эйэлээх, үчүгэй баай иллээх коллектив этэ. Тугу барытын сүбэлэһэн, амалаһан оҥорор этибит. Ол курдук биһиги хаһыакка сурутуу кэмигэр Үөрэх министерствотын иһитинэн бу уонна Бэлэм буол хаһыат редакциятын иһинэн улахан маннык айаннар буолаллара. Ол айаннарга кинилэр оскуолалар кэрийэ сылдьаннар Бэлэм буол хаһыат хайдах туох үлэлээн барытын кэпсиир буолаллара уонна биһиги оскуолалары үөрэх министерствотын иһитинэн барыларын көҕүлээммит оскуолаҕа 700 тахха оскуолаҕа барытыгар иккилии экземпляр хаһыат уһуруйтарар этибит коллективнай. Ону таһынан детдомнарга, школа-интернаттарга, спецкоррекционнай школаларга уонна бэйэбит үөрэх министерствотын подведомственнай учреждениелара уонна бэйэбит министерство эмиэ үлэһиттэрэ уһуруттарар этибит. Бу Кэскил хаһыат диэн буолбута уларыйа тутуу кэнниттэн Кэскил хаһыат уонна Юность Севера диэн. Ити хаһыаттар биһиэхэ эмиэ үлэбитигэр элбэҕи көмөлөспүттэрэ. Бу Кыайыы 65 сылыгар улахан ирдэбил үлэни ыламмыт Россия таһымыгар кыайаммыт биһиги Саха сириттэн 15 оҕону кытары үс салайааччыны ыҥырбыттара. Республикатааҕы оҕолор ситиһиилэрин музейын методиа Раиса Васильевна Степанова, бу Кэскил хаһыат корреспондена Иван Афанасьевич Андросов үөрэх министерствоттан мин бииргэ бараммыт сылдьыбыппыт. Манна биһи наһаа элбэҕи көрбүппүт. Вечный огоньга сылдьыбыттара оҕолор, мавзолейга сылдьыбыппыт уонна улахан аан дойдутааҕы сэбилэниилээх күүстэр парааттарын ити улахан Лужники стадионугар көрбүппүт. Оҕолор өйдөрүөр санаалары хаалбыт буолуохтаах диибин. Бу ирдэбил үлэни старт биэрэрбитигэр бастакы сахаттан герой Федор Кузьмич Попов дойдутугар Баатараҕа ахсынньы аҕыс күнүгэр тахсаммыт старт биэрэммит үс сүүстэн тахха эдэр ыччаты уонна үөрэнээччилэр научнай-практическай конференцияларын ыыппыппыт. Ол кэнниттэн иккис түһүмэҕинэн буолбута биһиги улахан поисковай эмиэ экспедиция салҕанан барбыта. Ол курдук Горнайынан, Бэрдьигэстээҕинэн Бүлүүгэ тиийбиппит үс геройдаах сиргэ. Бу манна айаннаан иһэммит Горнайга Бэрдьигэстээххэ тиийэммит ийэлэр пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн урбуппут уонна Ржев курганыттан кэлбит тоҕус буойун Горнай улууһуттан ааттара биллэн кэлбит буойуттар ааттарыттан уонна ол Ржев куорат буорун капсулаҕа уган ыыппыттар этэ. Ону биһиги улуус баһылыгын солбуйааччытыгар туттарбыппыт. Онтон бу Бүлүү улууһугар тиийэммит биһиги эмиэ онно ийэ пааматынньыгар эмиэ сибэкки дьөрбөтө уурбуппут уонна өлбүт буойуттар пааматынньыктарыгар монуменнарыгар эмиэ венок уурталаабыппыт. Манна үс сүүстэн тахха оҕо уонна эдэр ыччат Бүлүү эргинээҕи уокурук оҕолоро кыттыспыттара. Бу манна кыттыһан баран биһи кадетскай школаҕа уонна Кондаков Николай Афанасьевич дойдутугар Степанов оскуола аатынан оскуолаҕа музейыгар сылдьыбыппыт. Бу сылдьааһын оҕолорго улахан өйдөбүнньүк буолуо дии саныыбын. Уонна кинилэри бу эдэр буойуттар бэйэлэрин эдэр сэнэх эрдэхтэринэ хайдах курдук дьоннорун дойдуларын таптыылларын көрдөрөннөр бу Аҕа дойду сэриитигэр бэйэлэр хорсуннук-хоодуоттук кыргыспыттарын ону көрдөрөр бэлиэнэн үтүө холобурга үөрэммиттэрэ диэн этиэхпин баҕарабын.